Taeao.
Samoa, mai tātou Tapua'iga tua. O whetalai atu o ia te ia, ina atula ia, ina alu. O lou whatua tua o e malolo ai. O le talo mo le ngangpa ia, tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua pa iai, wala whai mailo watu nui whangunga le leile nei Taeao. Matu o mai a watu le taulanga o le whaafatai ma le vi inga i lau fio. Sei whaapale ina lau fio i le vi inga ma le whamanu. A ngā lea, matu te langona ina lo matu whatawa. O lea matu te wala awa i lau fio e ala i le ngangpa ia. Fio mai a tauto alua ina lo matu vai vai. Le ia mawhai ana mātou vi atu i lau fio i le nganga ma le whamau. Ia whasilisirina i pēr lau lava vi inga, nei se i o le whavavau. O mātou talo e ala ia Jesu Kiriso le li ma le whaola. Amen. Whaitawina o le tusi pa ia. Tusi whiwhilia mo le nei Taeao. Mo me le vangalian tusi e luka o lana tapasu ma le fitu. Whaitawina foi upo e sul ma le tasi. Se iol foi upo e sul ma le iwa. Le au whaitawina na nai foi upo. Whafonga maia ia fionga pa ia alo tatou atua. Wano malanga atu ia i Jerusalema. Wa ui ia i Samaria mo Galileia. Wa atu o ia le tasi ai. Ona whatai ai lea mai o tangata le pela e tō tinga furu. Ua tutu mao mai i lātou. O lātou alanga mai, o whape mai. Leli e, Jesu, i elufa mai a te mātou. O sila fia ia. Na whetala i atu leo ia i a te lātou. I nā o ia, i a whaali atu au tau i o staulanga. O lātou o, na whama ina leo i lātou. O le tasio i lātou, wana i loa u whamalolo ina oi. O na toe fo i mai leo oi. O vivi atu i le atua ma le leo tele. I whamanuia mai le atua i whaitawina o ana whiong pa ia. I atu mau atu pe ia te ia lo na lava vi inga nei maasa Se ia o i le whamamau. O le launga le soafa malu le atua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amen. Maua le matua ma le tusi na whaitawina, le vangalian tusi e lukolo na tā upe sun ma le fitu. Fia whao ngā ina le whai upe sifuru ma le lima ma le sifuru ma le ono. Toi whaitawina whapea. O le tasi o i lātou, wana i loa u whamalolo ina o ia. Wana toi fo i mai leo o ia. Wa vivi atu i le atua ma le leo tele. Wa whapa ufa o ia i ona vai. Wa whaftai mai ia te ia. O le Samaria foi o ia. O se manatu e wha autu i ele la unga le nei Taeao e whapea. Manatua taimi o le tūtū ma mau.
A whai wha mauina se tala wha soro pito o le o mai o le wha mai o le Komiti Samoa nei. Tātou mana tua lea o se soifuanga fōu. Sa tātou tau wha maasani iei. Ua sa tātou ola sa o loto. A ua wha afua sei o na ola i se ola sai tia. Mai le mafuta wha tasi. I le mafuta taito tasi. Mai le feasi asia i solo i ainga. I le nofo to tasi le fale male ainga. Ai maise, o le whaataua ina o le tū ma le nofo. I nofo anga whaitele. Ia e manatua. Ia e tūtū ma mao. Nofo vala i taimi uma e te whealua iei. O lona winga la o le tūtū ma mau e le whamtala ina le lau. O le tū i mea whainta. O le tū le mautonu. Po le tū fwoi e le fiola. E fōlinga whapena. Le puipuinga lau tele le whaamai o le pela. No se whaamai o pipisi. Le ala lea sa ave sea mai ele to tele o le pela mai tono ai. Mai sa fo yo na toe whalatalata i isi tasi. I tala luka sa tātou whaito win. O whamatala aile whataia inga i Jesu ma le pela e to sfu. Ao malanga atu ia nga i Jerusalem. Ele i uia i Jesu sa Maria. Ona e fōlinga mai, ele italia lava e sa Maria. I uteia e sa valia to tonu alona ai. Ona winga i lava sa hala whaatafa le sa valinga i Jesu ma on so. Le ala lea na whitau iei ma whailo iei le pela e tua sifulu. Wow, i la tau whanofo e sea mai le ai e tangata. E leo se mai whaingo fie o wa sa maua i fo i tangata sa mua i aso. Wa e whai o le ti ngā le tino. A o mawhatianga fo i o le mawhau ma le loto. Ona o le ola o peo se i o se ola o tu la fo ina. Ma le ai se wha moe ola o i ai. E le ti oa a whai mai u teia. O le mai le pela o le mai ang sala. Po se whasalanga fo i mai le atua. Pe ona wha mawina le tupu e lua. O lo mta upe lima wha upe fitu. Hei a whai moni le mau. O se whasalanga le mai le pela. O manino fo i lane mafu anga. Na ala langa mau mai e le pela i e to sfuru. O le alanga o le fiaola. O la tau whapea mai leli i e. Jesu i e alufa mai a te mātou. O le vala au mai o fia maua le whaamanga loina. O le tatalo mai o fia whaamamaina le loto ang sala. Wa a mamā le loto. O mamā foi le tino ma le mawhawhau. E ui ina maua i le mai whaingatā. Ai malama i tū la whono le whanofo e sea. O le ala leo le tūtū ma mau mai. Ma vala au mai. Fia maua se fsosai. Ai longa na wā ai ni tangata ia Jesu. Ai lava na lātou whaalongo i ni wā venga na whaia Jesu. Ai ui na lātou tūtū ma mau mai. Au loa tangia foi le vala au. O le vala au o le tangata whatutua. Awai ui na leiva ai a Jesu. Ai na tali tonu pia. O fofongia le neifa malolo. Awai le ise ngā ruenga na whaia Jesu. Ai na o na whetala yatu. O eva ai leo si taulanga. E mana tua le mai le pela ia Israel. O leo si taulanga lava eva aia se ua afia. O leo si taulanga foi e whaia le taulanga le whamamaina. Pea o ina i loa wa ave sea le mai le pela. Nalala leo le whaatono e Jesu. Tangata ne to se fulu. E o i leo si taulanga. E se leo fofongia o mea le atua.
Hala e whaali ai le sisi e se malpule le atua I whamalolonga ma me umba. Ai le ingata I nale tala luka. Wa whamaina wa iloa ma ua malama e se tasi e li, wa whamalolo ina oi. Ona toe fo ilo lea ia Yesu. O vivi I le atua ma le leo tele. Paula leo le tangata na ia langona ina, lona whaamaina. Tangata na ia toe nofo ma mawhau ma toe manatua taimi o le ola ino sia ma le tau e mua. Au whea ngai ma mai whaingata. Ele I whaangaloina le tūtū ma mao ma le nofo vala. Au whaatalitali mo se lawe ai. Ai lava o le pongai leo le uia Yesu o Samaria. E ona whaamawina fo I le luka e whaapea. E ao o nau iatu o ia I Samaria. O le toe whai atu o le toa tasi e whaafetai. O le tuua lava leo le nofoanga o le ti ngā ma whaingata. O le alu e se mai le nofoanga o le fiola. A le foi atu e tali ma le loto whaafetai le lofa whamangalo o le li. Se I toe whaafoi a le vi inga I le atua. Ona o le ola o toe whaafauina. O le toe tūtū ma mao. A ua whaapipi mai I le li. Ma whaapau ifo I ona vai. Ma langa ma le loto whaafetai. I oi. O whailo ilo I o le tangata o salamo ma whaatutua. Ina o ma vai le matua na I le tūtū ma mao. A ua whaola ina e ala I a Yesu Keriso. Whai mai Yesu. Ina tula ia. Ina alu. O lou whaatutua ua e manolo ai. O le tali atu I le foi mai ma le loto whaatutua. O le whaamanui atu. Samoa e. Teleni a o onga o le nei tala mo I tātou. Wai mata lasi le lofa o le li ia sa uma. Ai panga lea. O linga e uti taimi tātou te tali atu ai I se whaafetai. Tele taimi sa tātou panga tia I ti ngā ma whaingata. O whaolo longa ma mafui ai maise o whamai. Sa tātou tangi whaatasi I le atua ina ia alofangia Samoa. Neo o tali whaali ali le atua. O maui atu ia ti ngā. Al fesili. Tātou tali whaatasi atu ea I se tau langa whaafetai mo ia. O tātou foi atu ea I le li malvi inga. Ai longa. Lea na fesili Yesu I le Samarian whaamalolo ina ina o foi mai. E lei whaamamaina ea le tō se furu. Au feo iei le toa iwa. E le whaamasina o le li I ana ngā luenga. A le whaamanatu atu I le tangata. Ma le whaamanatu mai I tātou. Ia tātou I loa ona tali atu I le alofa o le atua. E mana o mia le tiai o le nofoanga tuai. Toi foi I le atua e tali atu le alofa. Au wao le fina ngalo leo le atua. Ia tasi lana whanau. Ia mana tua taimi whaingata na whaasauina mai ei tātou le atua. E whaamanatu mai ei ai tātou lo tātou tiu te whai o tātou o tangata kerisiano. Ia I loa na foi atu. Whaafetaia le lofa whaamaoni o lo tātou atua. O mawai atu taimi o le tūtū ma mau. Aia tātou manatua mea le leina tutupu ma maua mai ai. O le whaola tanga. Ona o le whaatuatua o le na tū ma mau. Ma le tali a laufa mai a le na tali mai. Tātou whaapipi atu I le atua. O le na whaasauina Samoa mai mala I tele na oso whai mai. O le atua na whaalia lo na lofa whamangalo.
Na whaalia lo na alofa whaola, na whaola ina ai le pela e tō sifuru. O le suafa foi le nā e whaola ina ai Samoa. Ia tali tonu i le atua. Pa fo i atu e ofo ina atu le ola e tautua ai le kariso. O le tali sili le nā. O le langona ina o lo tātou whatau waa mga lue loa mo le li. I so se fe au o ia fina ngano i ai. O le whaoltanga na saunia i ai Yesu Keriso. O le ngā luenga na solo i ai lo tātou tūtū ma mau. Ai avei tātou ma tangata wa lata mo ia. O le soifua ato atoa na wha ato i laloina ai le whitangai. Ai a nofo whialo whani matasi lana whanau. A whai tātou te fo i atu i a te ia ma le whaatua tua. O na tātou maua lea o le ola e whaavau. Ia i le atua pēle vi inga male mamalu. Nei se i o le whaavau. Tātou vi i le atua i le vi inga mua. Tātou tāusanga, tālo le whawhitai, whātua senga, mole atua tātou mana o i le atua. Le atua mānai le tamae whawamau. Le atua o le lofa fua ma le lofa muti whane. Puna nolo atu nui le nei Taeao e whaamanuina lo suafa. O vi ia lo alofa whaamaoni, wau mātou wau lia le nei asafou. Ina ue whangu mtai mailo mātou wola mai malo longa o le pō o mawai. Whaitai le leo leonga ma le tausinga. Wae whaingo fie le mātou whaitau i le au ma le pō. Maramarama fōi ma le pō liuli. Pei tai e tau mate aso le mātou wola. Pe au noa ma lau tausinga. Moli mawina pēa lo alofa. I le file e mū ma le soifua manuia o le nei atunu. Ala iau whamanianga sa mai e se umu. Wae whafua tulu i mai le siusio manga ma mea umo i ai. Lau ele sami ma le vau. Mātou whao ngā fui wa mali lie, ma lo pule whaftai le anga le. Whaftai au whamalo longa i a Samoa o whenga iai ma le whamai le ni waitau. E toi whai fui sia le malosi ma le soifua malolo ina i tangata anu malona siusio manga. A lo pule whaftai le atua
No ngā luenga le tala lei mai Ekalesia Kristano I Samoa nei. Ufusia I mātou uma I lo alofa, ai maise o le file mu ma whamanuianga mo le nei atunu whatau waa. Aftai o fiang pa ia o mai, lo nganga pa ia whatonu mai, ai maise o le whaoletanga ai ala ia Yesu Kiriso, mātou wola ai ala I le whatua tua. Tu mawatu I lau fio le vi inga e whawawau. Ngā lea mātou te langona le whatau waa pe amanatu lo mātou le ato toa. Ma le se le te lo taimi o le ola tamu whai. Wa fia nisi ono le mātou whamo lunga. Sai tia nisi ono le mātou whatau wemu. Whawai nisi ono le mātou wa ai maulalo. O le ton fo I le mātou taita inga nisi taimi ma o le atoa le mātou tautua. I lau fina ngalo e ala I tiute ma to finga wa e tu ina mai. Mātou tala ma le loto maulalo tamai. E whaama ina I mātou le tautu pa iyo I Yesu Kiriso le ala o le whaolatanga. O mātou tamalo whai e lo whangia Samoa malana whainga malo. Samoa mai Ekalesia Kristano. Pulenga anu ma inga. Tupulanga talavou se iao o I whanawiti. E whamanuia le mātou siso manga. Awa o mai mātou I mātou I loa na tausi. Ma whaaso atu lau tamau a inga I tangata uma. Ai le na o se vaenga o tangata. E whamanuia I o tautua I le mālom so se ngā luenga. Puipuinga o le whaamai. Ai a sili le whaalangolang tasi I lau fio. Maua I le mālosi ma le atamai e whaatino ai tiute. Pamanuia e Ekalesia Kristano ma ngā luenga tālai. Ia tupu lau fina ngalo I le lalo langdei. Awa o mai ai mātou I loa no toi fo I atu. O vivi ma whawhitaia lau wanga li lei mai. Alo whangia Samoa le nei aso I whiau ngā luenga. Taita ina e lau nganga mea uma e manu I ai. O mātou talo ia whaatasi matalo lilo wa e sila fia. E lo whamatalia mai. E ala ia Yesu Kiriso lo mātou li whaola. Al manuia malfile mu o lau fio le atua le tamā. E lofa sisi ese o Yesu Kiriso lo walpele. Ma le mawhatanga le motusia ma lau fio ngang pa ia. E tu mau mai le i o mātou lunga. Lunga o lau fofuanga ma le lalangi atoa. Nei masa uma se ia o le whawawau. Whawawau lau. Amen. Helpless babe, entered our world, your glory veiled, not to be served, but to serve, and give your life that we might live. This is our God, the servant's King. He calls us now to follow Him, to bring our lives as a daily offering of worship to the servant's King. This is our God, the servant's King. He calls us now to follow Him, to bring our lives as a daily offering of worship to the servant's King. There in the garden of tears, my heavy load
Yet not my will, but yours, he said. This is our God, the servant's King. He calls us now to follow him, to bring our lives as a daily offering of worship to the servant's King. This is our God, the servant's King. He calls us now to follow him, to bring our lives as a daily offering of worship to the servant's King.
Oh